Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos marahay na aga po mga kasama, mga kaagraryo. Kanakaaging episode, naging tampok niyatong bisita si Parpor Ricardo Rick Garcia, ang Provincial Agrarian Reform Officer 1, Candar Provincial Office, kan Camarines Sur. Ipig-orgolyo ni Parpor Rick ang kadakol mga accomplishmento Candar, Camarines Sur 1, urog na ang pagpatalubog kan sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries sa irarong kang proyektong split. Asin sa iyaman po ibinida ang pamosong tagline Candar Camarines Sur 1, Move as One, na nagiras kan mga istorya ng Tarayumpo para sa nasambitan na programa. Apara kay Parpor Rick, nakaiba naman niya to sa nakaaging episode ang magtugang na si Tatay Felix and Nanay Nenita, duwas aktibo agrarian reform beneficiaries Candar Camarines Sur 1. Ang Tarayumpo kan magtugang na Tatay Felix and Nanay Nenita, na dawa halawig naghalat bago na resibi ang titulo, ngunyan sa dinang nai-enjoy ang bunga kan sakripisyo kan sa indang mga magurang. Ngunyan na aldaw sa na naman pong istorya ng Tarayumpo as in accomplishmento, dagdagan tapa kan marhay na programa para sa mga agrarian reform beneficiaries Candar Camarines Sur 2. Asin sa ito'y mga kibanan, ngunyan na aldaw mga kasama, mga kaagraryo. Siya sa rupong lisensyadong civil engineer, kung sila kapagtapos ng pag-engineero sa University of Nueva Cáceres taon 1982. Natapos niya man ang sa iyang master's degree sa Business Administration sa Ateneo Dinaga University kan 1997. Sa ngunyan, 35 taon na siyang nagsiserbe sa gobyerno kung sain sa halawig na taon na hiling ang sa iyang lehitimong serbisyo para sa tuyong mga kababayan para sa publiko. Nagpunan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Engineer 1 poon kan 1988 hastang 1989 as naging Engineer 2 kan taon 1990 hastang 2004. Nagpadagos man ang sa iyang karera sa good na naging Senior Agrarian Reform Program Officer taon 2004 hanggang 2014. Naging Municipal Agrarian Reform Program Officer kan taon 2014 hastang 2017. Nagpadagos pa ang sa iyang karera kan maging Provincial Administrative Officer Candar Camarines Sur 1 kan taon 2019 hanggang 2020. Naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer o PARPO 2 Candar Albay taon 2020 hanggang 2022 as naging OIC PARPO 2 Candar Camarines Sur 2. Sa iyang padagos sa pagmakulog para sa mga paraomang benepisyaryo, siya man po ang naging full-pledged PARPO 2 Candar Camarines Sur 2 sa taon 2023, sagod sa presente kung sa iyang padagos na nahiling at sa iyang marhay na futuro. Mga kaagraryo, mga kasama, ang makakibanan tapo may iba ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 Candar Camarines Sur, Engineer Renato Ato C. Biquilio. Kaagraryong ato, Diyos marhay na aga po. Diyos maray na aga man, kaagraryo Grace, asin sa mga palantabay, paladangong ng DWMX. Ang bilis na pang 6th episode na po kita kan programang Kape asin Baretang Agraryo. Kaagraryong ato, siguro po ngunyan pagkakaton po nindo para iheras ang mga ipig-uorgulyo na tarayong po kan sa tuyang opisina na sa nagtalikod na taon katagod kan sa indong inisyatiba tangarig danay na mapakarhay ang pagbuhay kan mga agrarian reform beneficiaries kan Camarines Sur 2. Kaagraryong ato, ano-ano po ang mga accomplishmentong ini? Salamat Graray, kaagraryo Grace sa antabay mo niyan sa mga programa. Tupo lang pong ipaalam na sa mga opisina ang area of concern lang iyo ang Districts 3 and 4. Si Katunginot, si Parpor Rick, Districts 1, 2, and 5. So 3 and 4 ang Council 2.
So, kansaron taon po ko na gigirom nindo aka agrario grace itong pagdigdi ni Presidente Marcos kan June 7, 2024 nagkaguduan ng massive na distribution ng mga titulo. Ano po? Saro duman sa pag-distribuer kan titulo iyo ang sa tuyang special na proyekto ang project split or support the parcelization of land holdings for individual titling. Ano kung saan kanto baga kaya agrario grace ang sa tuyang mga titulong kadaklan mga mother titles na tinatawag sa tuyang mga parauma ano o magunsan mga 5 ano ang 10 nga nakapaloob sa rong titulo. Kaya magkarumayo sinda ning nakakaputan na sa indalang talagang titulo na pili nindang gamiton sa pagka-transactions nila sa pagdudulog sa mga iba-ibang ngayon sa kang gobyerno sa pagkuha ng asistensya. Kaya ang naisipan din sa tuyang gobyerno na magkahasin sa rong proyekto in partnership with the World Bank. Yung kaya nagpupundokan yung World Bank na may sa katuparan itong kamo ng mga parauma na magkagusin ng sariling titulo. Naman sa collective na titulo, mother flow, mother title, magkagusin ng sarili. Kaya po kita mo yan na proyektong iniyo na madurot pa iniyo sa hanggang 2027. Pero kung sa rong taon, ikaw na kitang na-distribute na 768 titulo sa 737 mga beneficiaryo na may sukol na sa 1,571 hektaryang daga na embuelto sa pag-distribute kayan. Kasabay mo po kayan, iyo itong regular ming distribution na title sa land acquisition distribution, regular yan, nagkaliko magkabidungan ng 117 na titles sa 128 na grand reform beneficiaries as in 500 hectares na i-distribute. Ano? Okay. So, pagkatapos ito ang pinaka magayon na distribution demand dahil yung kato si Presidente Marcos sa iyong mga kabinete as in sa mga secretary. Pero bago magtapos ang taon, nag-distribute mo po kami ito inaapod na certificate of condonation for release of mortgage. So itong sinasabi ito bagang New Emancipation Act, ang Republic Act 11953 na pirmahan ni Presidente Marcos katong July 7, 2023. Ito po kayang itong certificate of condonation na ito, hindi po ito ang pagpapapara na kan mga utang kan sa tuyong mga agrarian reform beneficiaries na igol pagasinda ng 30 taon na bayadan iyan sa indang titulo sa land bank. Kasi nakatarpo yan sa indang mga titulo ang kada igol sindang utang na araw yan. So, naisipan kan sa tuyang presidente na aliw na ito, patawadan na ito nganing si bayad ninda, may dagdag pa ninda sa mga puhunan kan sa idang para maging produktibo sa indang daga. So, yan, December 20, bago mag-Christmas, kan sarong taon, panginutan niya ni Yusek Roy Nataduran, your friend, dumaan sa Capitol, na may distribute ang 4,997 na titulo or certificate para dumaan sa 4,132 na beneficiaries na nagkakahalaga yan, Ma'am Grace, Agrario Grace ng 172 million ang pagpatawad na para na mga pagkakautang sa tuyang mga parauma. So, lakulaan po ang tabang kaito sa tuyang mga parauma dahil naugma sindata. Iguanas talaga sindang titulo na nakakaputan para sa inda asin ngayon na sindang pagkakautang sa gobyerno lalong-lalo na sa landbank. Ang sarap pang biging programa na padagos pang gira na pigkondusir yung legal assistance program na nagkatabang sa tuyang mga parauma para matabangan sinda sa mga problema ninda sa pag-implementar kang agrarian law and para ma-representar sinda sa mga regular as in judicial na mga korte. And of course, pagka-distribuer, yun ang nga itong yung kita ko kaibanan dahil may mga support service kaming program na tinatawag sa mga agrarian reform beneficiaries. Pagkatapos kaya organisasyon sinda para magkusogan sa indang mga organisasyon sa paagi kan mga pagkondusir ng mga trainings as in formations taga ni mahinda sa indang organisasyon sa pagdarakan mga proyekto pang may dadarakan sa mga opisina.
As in, pagkatabangan mo sinda na magkagawa sinda ng mga farm inputs, mga farm equipments, para matabangan sinda duman maging produktibo ang sindang daga, tanganing makakompete sinda sa market, lalong-lalo na sa sindang mga produkto. Dahil mo lang dyan nagkatapos, ikaw pakita ang marketing program na pig-assist sa inda, piglilink sinda sa mga institutional buyers, para sa mga produkto ninda, dahil na mag-agi sa mga middlemen na ang middleman bagay yung iulugod ang nakakagulpi ng dealing siya kisa sa inda. So, strategize mo yun, ikaulay mo ang mga institutional buyers, arog kang BGMP, ang Bicol Medical Center na dakol na bagay nagkukuha kaya dahil nga ni sa volume kan sa indang kinukuha para sa konsumo kan sa indang ahensya. No? So, nakaling kami duman, may mga marketing agreements kami big pinirmahan, kan mga hepe. As in, may regular na sila duman na outlet kasi ng mga produkto para makakompete sila for regular cost kan mga pwede mga produkto nila. So magayon itong mga programa ito, as in, padagos sila kung yan na nagtatabang, nagkukuhaan ng mga marketing agreements para mai-link sa indang mga sa production kan sa indang mga tanong. So dahil lang pundo duman sa pagtaukan libreng titulo, may mga support services, and sa good niya nagpapadawos ang tabang kandar sa yung mga magiging featured arbo, aratyan mga kasama. Kagraryong ato, sa sino pong liderato, sa papaanong paagi man po nindo na ipapaabot ini mga sining mga serbisyo para sa ito mga paraoma sa Camarines Sur 2? Kami po kaya ang samuyang opisina as a national agency, ito po kaming mga opisina sa kada munisipyo. May mga municipal office kami dyan na pinapaninutan kan samuyang mga municipal agrarian reform program officers. As in, dakula po yung tabang sa Samuya, sa mga paraumang, lalong-lalo na mailapit ang sindang mga concern duman sa makuday niya masindang madig sa provincial office para kung anong mga problema nila, duman na lang sa munisipyo, maadresan na sa sindang mga concern. And syempre, in terms of legal aspect, kami kaya, lalo na sa partido, hararayo po ang samuyang mga munisipyo na kinukobera, lalo ng Garcitorena, Caramuan, si Ruma. Kaya in terms of legal assistance, hasin po na tigo kami duman mga legal consulting sessions, mga legal clinics para si mga legal officer magduman na lang sa area para din naman mahirapan sa mga kliyente sa mga parauma na sangguni sa inda kung ano man ma-concern nila sa mga daga na sa indang pagkakaputan. And sa support services man, padagos man sa muyang pagtatabang sa inda, ito kaming taon-taon na work and financial plan, nakabali sa inda, pag-meeting kami kung ano mga kaiponin na for the year and for next year. Sinda po, may mga development plans silang sinusunod, kaya doon kami nagbabase sa muyang assistance sa mga agrarian farm beneficiaries na identify me. And of course, lalong-lalo na sa marketing assistance, diyan kami nagpo-focus tanganing na mga produkto nila, na i-market nila properly. Duman nga ni sinabi ni sa samuya mga institutional buyers para talaga magkagwasin na ng fair market price sa ilang mga produkto. Inisiguro ang programang baka day aram kan gabos, pero ngunit naaraman ta sa pagipukan sa tuyang bisitang kaagraryong ato na ang programa kandar idinudulok na sa tao direkta sa mga paraoma, lalo na pagabot sa mga legal services. Yes. Nagrayrahay na po and may assurance na inipong bagay ni ipagpapadabos pa kan Department of Agrarian Reform. Kaagraryong ato sa munyan, ano po ang mga nagpapadabos pang lakdang kandar Camarines Sur 2 urog na digdi sa proyekto pong split? Sige po. Ano po kaya kang nakaging si Mana, tamang-tama man na ano mo ita. Sa si Mana, nag-visit po sa Sorsogon. Ito World Bank mission. Ano mo kaya ang World Bank yung nag-sponsor, yung nag-fund ka na yung project split na inyo. So nagduman si mga taga Central Office and from the World Bank, nag-assess kang implementation
kang split sa Bicol region, specifically naman sa probinsya ng Sorsogon. Pero kita din sa Camarines Sur, nagmula po sa tong target, magkaigwa na naman kita ng target na 5,000 na 400 na titulo na dapat e-titles na dapat maitautas sa yung mga beneficiaryo ngayon na taon. Medyo nakula po ang medyo nakula po ang target na yan. Kaya kami, padagos pong nag-document kan mga titulong iyan, nagsa-survey kung field validation kung ano nangyari dyan sa field. Kaya ito ang samuyang tigano ngayon. Ngayon, ma-reach me ang target ng 5,400 na hektarya. So, yun mo lang yan samuyang pagtutukan mo niya na sa mga iba pang programa. Sana matapos, bago magtapos ang taon, ma-hit niya ang target na yan na 5,000 e-titles. Yakang-yaka sa ilinggo, mangyayari po yan sa Erano kasi mong lideratong agraryong ato. Yan po mga kasama ha, napaka-productive ka sa tuyang ulay-ulay mo niyan, tungkol sa pig-orgulyo mga akomplishimento, programa, asin gigibuhon pa, Kandar Provincial Office, kan Camarines Sur 2. Babalikan ta at sa agraryong ato, pero igwa kita yung feature mo niyan na mga pag-iribata sa Arbo, yaon digdian Panikwason Farmers Association. May duwa kitang bisita ngunyan, yaon digdi si Nanay Demi and si Nanay Nora, tangarig maghiras kan asindang mga nakuk ang benepisyo sa tabang Kandar Provincial Office kan Camarines Sur. Aram po dito mga kasama mga kaagraryo, ang Panikwason Farmers Association, siyempre yaon din sa barangay kan Panikwason sa Logan Ciudad Ganaga, nagresibinan nin kadakol na mga awards. Pira lang po sa mga sasambiton ta, kabali po sila sa nagresibi po sa paagikan DTI Usbong Trade Fair na na-awardan bilang top seller umaaning award kan 2022. And sinda po ani kaduwang highest sales sa Bicol region kan PAHP kan 2021. So pira lang yan sa mga accomplishment sinin ibibida aratyan kan sa tuyong mga pagiriba. Inutunta daw po ngunyan si Nanay Demi, kaagraryong Demi tangarig i-istorya niya man po ang mga trayumpo kan sindang asosasyon asin ano ang mga ayuda kan Department of Agrarian Reform. Kaagraryong Demi, maray na pagkaaga po. Pwede po tabing maistorya po nindo kung papaano nabilog ang sinong organisasyon asin kaso rin po ini tabi nagpuon. Nagpuon po yung Opo. Kaso rin po nagpuon ang ang sa muyang organisasyon po kahit po nagpa-meeting po ang ang DAR. Tapos po pagpa-meeting po nakabuo po kami ng 65 pong persona kaya po na po kami ng PFE, na po kami ng Farmers Association po kang January 30, 2014 kami nagpuon po. So haluin na po pala ang eksistensya kan Panikwason na Farmers Association Nanay Demi. Katakod po kan paghigos po asin sakripisyo kan sindo mga miyembro para sa ilong bilog na organisasyon, arimi man po na igwa asin igwa talaga po ining magiging karibay na marhay na bagay. Kaya agraryong Demi, ano-ano po ang mga dainin dumalilingawan na taryong po asin pagbisto sa saindo pong organisasyon? Kadakol po talaga po kami natanggap pong mga award po dyan sa sa organisasyon mi po. Katulad po ng sinabi mo po kasi bago po ma'am na yung sa DTI po sa Uma Usbong Trade Fair. Kaya po ang kayan po dyan sa kumustahan rin po sa National PAHP kamustahan po ang po yan. Tapos kadakol pa pong iba nga naanuhan po kayang sa muya pong awarding po na yun. Tapos dahil ko na po masarap-sarap po talaga. So, sabihin sa kadakol-dakol na mga organization, kan mga paraoma, nag-national level po si award na nako kan Panikwason Farmers Association. Kaagraryong Demi, siyempre po, bago po ang gabos na accomplishmentong ini, aramtaman po na dai maliligayan, na makakasabat kita nin problema bakmayo. Kaya hapot ko lang po tabi sa imo sa mga nag-experience mo po ano-ano ang mga
nakasabatan po nindong problema kan organisasyon na posibleng naging magabat na problema asin papaano po nindo ini pigtarabang-tabangan tangarig po malagpasan si problema. Ang naging ano po mo sa problema mi po talagang ano po itong pagpara ulan init po at saka itong bagyo po nga itong mga tanom ni po nga nagka-arano po sa bagyo nagkararaot po. Tapos po nagkarulogi po kami ka ito. Tapos pag ano mi po yung mga members mi po sa Farmers Association po nagkasararo po kami nga magtanong man po kami giraray para mabawi mi po itong samuyang nagkarulogi pong ano. Dapat araw kayo ang mindset, di ba, kaagraryong ato kan mga paraoma na natural lesson, igwa kita mga kalamidad, pero di nagsusuko ang mga paraoma na bangon para syempre yaon girari si pagmaawot na pag-abot kan panahon, mas magiging productive kita. Kaagraryong Demi, sa tabang po Kandar, Camarines Sur 2, ano-ano po ang mga suportang serbisyo ang sino pong naresibi para sa dagos sa pagpatalubo kan sino grupo asin kan gabos ng miyamoro kan Panikwason Farmers Association? Sa totoo lang po ma'am, ang tinatanggap niyo po sa DAR po, dakol na po talaga. Ano po kang nagpa-training po sila sa paghibo po ng tomato ketchup, tapos tomato sarsa, tapos po itong truck bang po nga pigtaon man po sa muya nga pig ano pong makatabang man po sa muya nga pag-deliver po kan sa muyang mga panaod po at saka po nagsiservice po kami sa iba pa pong mga panaod kaya iyo po itong nagiging dakulang tabang po sa muya. Yan, so talagang hitik nin ayuda an sa inyong grupo hali sa Department of Agrarian Reform. Salamat po tabi na kaagraryong Demi. Digdi naman kita sa sarupang kaibanan tapo si kaagraryong Nora na miyembro man po kan Board of Director kan Panikwason Farmers Association. Kaagraryong Nora, maray na pagkaaga po. Maray na pagkaaga pa po, kaagraryong Iyo po. Katagod po kasi ng mga pagbisto asin tarayong po, maot may man pong maaraman kung ano-ano mga produkto po ang sa indong ipig-uorgulyo. Siyempre po, aramtaman po na ini po sarusan na sa mga bagay na naging kaw sa kan mga marhay na bagay na naabtan po nindo poon kay ito sa gununyan. Ano-ano po ang mga ini? Salamat po. Sa muya pong asosasyon ma'am, ang pinaka-main po na po talaga naman, sayute. Kasi ang sayute, umulan bumagyo, umaraw, mayroon din po talagang sayute kami sa Panikwason. Pero ang pinaka po kayan, bukod sa sayute, iba po kami kamatis, beans, sitaw, at mga repolyo, pichay, kahit anong klaseng tanim po, meron po kami. Yan po ang padagos ni pong piggigibong ngunyan para maging mauswag po ang Samuyang Association po sa Panikwason. And naaraman mi man po, kaagraryong Nora, igwaman ka mo nin mga naging katuwang kasosyo na mga institusyon. Urog na po kan mga ospital, asin ipa pa mga tabang man kan Kandar. Ano-ano po ang mga institusyon pong ini, asin paano po ini nakakatabang sa indo pong organisasyon, asin ano po ang marhay na idudulot kayo sa indo po? Sa ngunyan po, ang mi po, partner mi po ay BGMP, BMC, saka Mother Sitan Hospital, at saka iba pa po kami ning additional po sa PNP, at sa pag-trade permit po dyan sa harap mismo kang DAR, iba po kami dyan ning duwang beses po pa sa sarumbulan. Tapos ini pong iba pong mga po, naghahanap pa po kami ng ibang didistributan para mag-asenso, asin makatabang man po kami sa enda, asin matabangan man po nila kami na namin sinda ninda itong mga sariwang gulay po talaga na hali sa Samuyang Association. So may sigurado ng market pala ang sa tuyang arbo digdi po sa Naga City. Sabi po kasubago kaagraryong Nora ni kaagraryong Demi, igwana kamong mga nako ang pagbisto ninulikan dayo po ta pagtatarabangan as negos para sa indong organisasyon. Duman po sa pagbisto sa Saino bilang second highest sales in Bicol Region kan EPAHP o ini pong Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty kan 2021. Garo pandemic pati ni bako yun. Pira po sa mga kabilugan ang sidong naging income. Sa panahon po na iyan ma'am, kasi ang mga pananom po kadto medyo magayon po ang dalagan kang Samuyang pananom. Dai siya masyadong
na ano kang mga kalamidad. Kaya nagkaigwa po kami ng lampas 500,000 po na kita, kaya naging second nakatap po kami sa sa cell po. Kaya iyan po, pigpapadagos mi rin po yan na na sana maghalangkaw pa po ang sa mga magiging income sa mga maabot na pala. Wow, talagang nakakabilib ang performance na pinaling po ka sa ito yung mga paraoma na miyembro po kan Panikwason Farmers Association. Sa ngunyan po tabi ka agraryong Nora, ano pa po ang mga nagpapadagos din mga plano asin lakdang tangaring padagos man po mapakarhay ang estado kan sa inyong pong organisasyon? Yes, sa ngunyan po ma'am, bukod po duman sa pagtanong, sa pagtinda, may na po kami na may plano na po kami na mag-divert po kami sa cooperative para at least bako lang po pagpananom, as in pagtanom ang samuyang maaraman, as in makanood po kami kung paano magmanihar kan magayon na negosyo, as in pinaplano mi po na magkaiba po kami ning magiging magiging itong garo negosyo po talaga na bako lang po sa pagtanong, kundi itong itatanong, as in pang po sa samuyang mga parutanong. Iyan po ang samuyang pangiturugan sa mga maabot na panahon na sana maging sigurado mi po yan na maging cooperative na po talaga ang association, Panikwason Farmers Association. Sa lingkod ay magiging imposible yan sa taryong po asin higos na naipapailing kan na grupo kan sa tuyong mga paraoma sa Panikwason. Anyway, thank you so much po ka-agraryong Demi, ka-agraryong Nora. Pero antes kita magpadagos, siguro po, pagkakataon na po ini, na magpasalamat po kita, asin magturin mensahe sa gabos ng mga naging parte kan sa itong trayumpo. Inutunta po si ka-agraryong Demi. Yan, sige po tabi, ansa yung pagpapasalamat sa mga nagtoo, sa mga trayumpong, kumbaga, na tinatamasa nindo. Isa'y po ang dapat ang pagpasalamatan. Sige po tabi, ka-agraryong Demi. Nagpapasalamat po kami kay President po, kay PBM po, tapos kay Secretary Estrella. Marami pong salamat. Yan. Nanay Nora, isa'y po ang dapat ang pagpasalamatan sa trayumpong inaabot po kan Panikwason Farmers Association. Sige po ma'am, nagpapasalamat po kami sa mga nagbumubuo po kang DAR, aron po ni Sir Biquilio, asin sa samuya pong sekretary po na si Estrella, asin sa padagos pong nagtatabang sa samuya na si President Bongbong Marcos. Maraming salamat po sa mga biyayang tinatao mo sa samuya, asin binibigyan ninyong tulong sa amin. Maraming salamat po. Diyos mabalos, ka-agraryong Nora, ka-agraryong Demi. Ngunyan po mga ka-agraryo, yan. Pagkakato naman po ini para po ipaabot sa imong mensahe sa tuyong mga ka-agraryong nagaantabi sa tuya, balikan ta na po sa ka-agraryong ato. Agraryong ato? Salamat kinaray ka Agraryong Grace, asin sa pagkakataon na ini. Gusto niyo pong pasalamatan sa padagos nitong asin ang diyugan ng samuyang programa, Radio Agrario Program, tanganing maipaabot niyan mga programa kan samuyang opisina. Asin sa ngunyan, nagpapasalamat kami sa samuyang presidente, si Presidente Bongbong Marcos, samuyang Secretary Estrella, and of course our Regional Director, RDRT Sindak. Asin katabang ang proyektong split support the parcelization for lands for individual titling sa pagkang programa ini para maipaabot ni ang mga programa kan samuyang opisina. Sulong Agraryo. Sulong Agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyo ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Salamat po sa inyo po.
Diyos mabalos, kaagraryong ato. Mga kasama, yan po ang sa tuyang katiripunan kan 30 minuto sa programang Kape asin Baretang Agraryo. O galiyon po na magantabay kan programang ini, digilang po sa RMN DWNX alas 11:30 nin pagkaaga kada aldaw nin Biyernes. Ini po sa atod sa tuya kan Department of Rural Reform Bicol asin kan programang Split. Sa Agraryo po, ako ang Sinuka Agraryo kasamang Grace Nucentes, Radyo Man GI, Tatak RMN para sa Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.